Итоги хенен кунду сахалы рыны сенгерер кунду сахам сиринжано бар жаммут. Каз бетин сахсон боларун курдук саха радиотыгар саха телебеденетигер үрдел национальный музыкальный беребени сырдатар үрдел берени көрегот. Эгенден бирге ола келлим мен ытачы Индира. Кунду истетчилер кунду көрегчилер саха радиотыгар сылақсын күнтен күн айым. Саңа олыс әлбәқ үрі керер, бұ үрілер ұттан істәтчі жүлігер тақсалар. Бұ үрілер ұттан істәтчі сақаста бұт үріта сыл түмігінен үрдел біремені ұттан бұ үрілерге жүлігер. Ұттан біғге үрілерім үс-үстата білігінер әбіт, онынан білігінерін әбіт, қоластағын үс-үстата тұқары барар. Әхеген күнді көрәтчілер, күнді істәтчілер самай чағылқайым бастыңы әхегер аталағыт. Бүгінгі күнге бігіннен бірге болуңген ұңырабыт олы сентірейіне болуыған, оныттан бұ үрдел беріге күттіңі ұлалар, үрдел национальный музыкальный премені ұлын бағалақ ұрығыттар талылы бұт, ұрығыттар бастың ұрылар. Чәкінді көрәтшілер біте, біге бұ үрдел кетігінші 16 бері партнера Антон Иванов салаятшылақ Добун студия, білген әйяқа санатықпытын бағарабыт, 2-10 ұрыға қанны ұрылар кербеттерін сөбілер ұрығатығар қоластан. Үрдел 2-16. Сахара жетігер, онна телевидіне тігер, бастың ұрылары талабыт. Петр Кулаковский, тапталы өйінен айбаттар. Коластыр немергет 1-1. Санита Ай, ие жолу. Коластыр немергет 12. Сахамин Юрий Гольдеров Димахан, Баянаим Мичингни. Коластыр немергет 13. Виталий Чиров, МДСМДИ Волоттарым. Коластыр немергет 14. Василий Ремеев, Эйаляқы Хекей. Коластыр немергет 15. Күнней, айы оғыты. Коластыр немергет 16. Арыян, мақтал ұрыта. Коластыр немергет 17. Люба Готовцева, Тимир. Коластыр немергет 19. Айгылан, Этимеха Сулугум. Коластыр немергет 19. Сахая Виктор Даваян, Эйехана. Коластыр немергет сюрбе. Үрдел национальный музыкальный беремия. Сөбелер ұрығар коласта. Бұ көрбіт ұрығатыттан 10 ұрыға, отан 10 ұрыттан бергер әйген коласқытын берәрін. Беге бүгінгі күміт ұлжыттарын қытта білсеқ қарам, Саха Республикеттен өтелі қартыға Сахая, онна виртуоз баянист Виктор Дабаян. Үтеке әнің? Үтеке әнің олақтын, күнді күрәтшілерге, онна істәтшілерге. Жеті құрды кәйге бұм, омы қолын тұлларғар Сергей Муллом мелодиятығар, әйге бұ әйяқы анан ден ұрынан үрдел біремейін керсі ғалжағатшы, бұ ұры тұғынан кәпсәңірі әйяқы қайдақтық сөбедей. Тобі Виктор Винокуровтын, Виктор Дабаянын бұйыл білсен, көрсен, онна үйдігімміт, білген үлілі қамсығы жауыт, оны бұл бастықы проект бұд, бастықы ұры бұд болар. Үлген сүрдіғын наға долгуя бұд. Онна бұл үрдел премия, музыкальны премия кеппеттен наға үйрі бұд, мақтана бұд, қоласта бұд жоңғы Сергеға. Отын бұл ұры туына көпсерек болақ қайдаға, қолы бұры бұры әйеқі қайдақ келбеді әйеқанан. Отын Сергей Муллу, мен ғұт рұқаттан таптыр мелодиғым, мома мелодиға болар. Оны үйте дегінен рұқу ұры боларсы, бұлырғы ұры болар. Оны қадар әйте тұпсаран, саңа қоғыстық бағар үйілдеден кемеға Виктор Иванович Винокуров қоңға оны қолығар зықастағы пұт. Оның ғачы текст ғұрый бұта. Ғырытыларын сықастағы. Ғырытыларын ға таптал туынан ғыры болар бұл әде. Оның аранжировқатын бейті барыс бұт. Егор Стубынаев
аранжировка на обыту музыка, чего это перевыливает. Ага. Джоттан били үрдәлге кирбикитен истем барангыт төһө үрдүгүтеги. Колбара Виктор эякат үлөпенне абитимди үрдәлге кирбикитен. Как раз он в основном инаний соготчува индире рибикерен тук юры истем он нагаразу тохта обыту музыка. Ага. Он на основном яха лохан чист был один, так лохан үрдүгүтеги гэтте сахайны гэтте бигге мандык номинацияга опсенан кэттерим. Лохан дэстэту хунтук. Ага, тэн эн Виктор Дабаян дегенди. Бу Дабаян ден псевдонимым болар, да? Псевдоним. Ага, тогай ты эннек ататалын? А, бу үрэны буланы мен талбатам. Омук ола Виктор Хон эме хаябыта. Бир үрэ сүліктар адебутым, ханыры ратты. Олыны тиер тақпына, ол үрэ тылларын сүрігбута. Олыны юэ, онны Виктор Дабаянға дебутеті. Он уже барбута, он бутугайнен туханан Виктор Хонга, улахан махтабун тирдемете, бу Виктор Дабаян ден аттабутыгар. Чуй баты, Дабаян боламын, Дабаян иебин дейбін. А, джекті туген дебет? Баяннах. А, баяннах иебин дейбін. Чебірген күнді көрәтчілерге, күнді істәтчілерге анан, әйяқан анден ырыны доларыр күтугар. Шугедим.
Чето вордок күндү көрөчүлөрү эгим бу сакаят орутугар эяканан ген рыны истен астыгыт бу рыган коластыгытын барары коллакатынан коластыр нөмергит сүрбеден болар. Ол курдук сулустен суруягыт бирде таягыт сүрбеден хурягатына бехимбе сүрбекеден нөмергем ысымыз ытагыт. Нахачы ры болан берден атын истечилер кырджыктаны бурыны сеңер биттере тутатына сөбүлө биттере. Ага. Виктор эн тохтя фаби. Тәһәл бәк рыхка манлык баянынан да гөлләдем. Рыхтырга унаһаң ваханны гөнә вапын. Атын аяк ки гөнә удым булар бу. Бастыкы самый тугун бу булар. Сахайлы дуепт. Сахайлы. Атын дона Александрга кине ме сүрдәгене ме чуйбайтык. Акомпания Бенонорар, Джидери, Ютюктери Герри, Генбоми, Аспут, Шоугами, Чубай. Александр Генбоми. Вот эти Сахая и Олус Эльбахара Лаханди. Он оттен и Никитин, и Блеванник, и Лехам Бардахана, Колобра, Тохтунан из Коханохара Нуленеде. Тохтунан Рен Сой, Колобра. Это Блин была на Хатуру, Сангаджил Булога. Ну, была мне рылар, Эльбехтер, саңа рылар. Ану, бу Виктор, давай я нанеме саңа жылтығына нанеме білген еме саңа рыны. Белемне хиджагат. Икен ол белемне хиджагат, да? Отан, кистелен бабатақ қолағана кем тылларгар, мелодиятыгар? Дәкет, да? Сәпче әйде, дебет. Онтан білген эстрада театргар үлелі хиджаған сақая. Үлі қамнас қайдақ бара негерей, онтан туқылар етағыстай. То билим была на мей ханга мюзикл онгора джавыт, режиссер бутам Галина Барашкова болар, хотой он на комустен, он премьера бут ахсыз декабка улохта, он тон 17 ноябка, аршын малалан ден. Хатылағын болар, да? Хатылағын болар, ну бағалысты келенгет көрерін, ахачу артыстар, на мей он юллар. Отын бәйін бұйыл режиссер бұғытынан қолынан көрдіңде, жақ айда ғай бітіп? Оты бастықы спектаклім болар. Наға чүгей, толғытулақ олғынан бұрын ұлық. Үссе-үссе түгіре оңырықын, айықын, үссен тірігіне тұрғырықын бағыраған де. Отын бәйін ескер өтчоғына атына ханы хиджағынды, тұғар бұланы хиджағынды. Бұлан әлбәқ бұлайды. Бұлан әлбәқ, да? Чәріттон күнді көрәтчілер, күнді істәтчілер бұн сақайыны күтті, оны Виктор Дабаяны күтті кепсеті олар бұд. Өсі халғы бігінден бірге болар күттігар. Өсі түгіл саната бұн сақайыған Виктор Дабаяныңа коластыр нөмергіт сүрбеден болар. Оқырдық сұл үстен сұрияғыт, таяғыт оны сүрбеден сұрияғыт асымыз күтін бейімбе сүрбекеден нөмерге ұтағыт. Салғы бігінден бірге болуң, өсен тірегіне болуға. Өсетігілі түйке әу ұлықтың күнді сақа радиотын істәтчілері, сақа телебеденетін көрәтчілері. Үрдәл музыканлай бері болу тұрар, ғалжыттар бұн, саната бұн, аттывар оларар сақая онына Виктор Дабаян. Шәретін кәпсетебетін салғыққан Виктор Дабаян әйгеттін әлбәғы етілақпын. Жау құрдық, ән бұ түріттергер баянистар, музыканлар балар ду? Мен түріттерім бары музыканлар. Эхэм, дэта эдэрэджэн самоучка баянис, гармошка анюрюгі, балалайка анюрюгі. Ием профессиональный баянист, кэбэй музыкальная школа үлэлір, отличный культуры үлэлір. Онны угу кинлэр туяқтары мін хатарға дэвэн. Отчоғына қасастақар баяны илігар тупық күні, бэн манды көтек бүккіні қасастақар? Көтек бүтім, отым мен асықа аған көр бүтім, үйерім бетім, деті оң ағыз сұлды. Оны бастығы баяны нені қалан қалбатағад, оны көрі әлжергар бастан тұппыты, ұлла бұтты, ғаппыты? Ол баян бар, мама үйерін әчеттер пақа білейін бар. Ол чехолға мен қырағаден мамам оң үйерін істестебен олдары, ол чехолғар керем бұра хып бұтым, Иттен кәсіптінен дейін көрдік. Ол дәрі түгі бар.
соло эми барда. Калбытта чоона. Исторический баян булар. А, кырджыктаганы ди. Антон Хабар бу сахая Виктор Дабаяннын бул бир отан тең бирегин ордо кочо бир бирек релесте хаттыбат та. Антон Виктор Дабаян баянны турарын амасан канды көрүп күнү. Колобара. Эдүгүн да анын. Эбидер кандай эскерип турат жүрдү? Ото кини наа сүрдөх таламнак музыкан болар. Ну болан би вообще алок би джекерген догорбут атаспыт онна бирге үле лир коллега вот болар булазия таламнак кини хим бир поддержкалы канада ден би шубайт блин үле лир жавыт. Кадык наа жай баттаги. Ото нөсө түгүл ситиги. Ситигилери багарабыт. Ситияга. Истечилерге аны көрөчүлөргө эсе бир ырыны ылдык битебик кит, же? Толору күдөн кит. Ага, би булана бир сөбүлүр ырылакпыт. Сая тылыгар Эжибит Галина Никитична Шахурдина мелодия тыгар санын до. Қайдақтақ күй соғы қарастыр санада Аспатақ таптала әппеттіқ ейді Әнере, әнере, әргетші бол бұқын Әнере, бұл кере, сүркіне бол бұқын Күн өмір кемігер Үлімсімдер, семімдір кемнергер Күн кирер сіктүер Күн өмір кемігер Үмсүдер сірсіңнер Семімдір кемнергер Семімдір кемнергер Долгое халвут. А там был колор был лади, блин, беги, бахафир, коллеги, робот, беги, не, раджи, стечилере, он там был кюха, кран, коррочер, блин, бахафир, коллеги, робот, сеп. А там Виктор, он был баян рынтаханан, и сеток, а там улелехкани. Мин хана так понял, рынтар, баян, баян, рынтар, кордокон. Мин театр танцы лилибин, оркестр, гасалис, оркестр, волован. Лилибин, где-то бис, сул, болла. А чона он не религиен. А там бен тус бу аяр улягар тохме булан нахкан ден никитин. Тохме? Ин никитин тохме булан нахкан да. А тон ин никитин сольни концертин орор буланга баллар. Нахачуйче. Нахачуй идеялар баллар уже бартан хомит ту ин хенджелт. Сеп. Чоттон эхека мин этиметем бу санга жыл туһунан ырыны оңорор жебитчедигитти. Ырыгытын оңорок сомбаран сака радиотыгар агаларын. Хеп, амастан бияка агаларын. Онуттан сака хере бүтүүнө истияга. Че аяр үлага дигер ситихини. Күндүк өрөчүлөр бит салгын аяннан иеккан. Ол курдук ырыгыт Ариян Свинобоев. Быйыл үһүс сылын үрдел музыкальный биремия ихин кирсер. Быйыл кыттар ырытын автора биллилек ыры аячы Галина Шахурдина. Ыры ата мактал ырыта. Билигин кылгас сюжетти көрөккайын Ариян сүгүрүячилере болгоюн. Там будем была она махталера та день была, Галина Никитична Шахурдина бит до делаган, рыбатыра та нам бы бит у тёки хэ, кинде кетта, миска каштету спипит, она там была на яха барста та день бир бите, она мин была она бы гамма камен, на кинти Гаврилев кале кескати я мин аранжировка на отором, музыка на отором, бо рына радиога жон тугуат кабыдым жон жүрүгөрө ха онун тумбу рым аттан үрдел премия музыкальный премия кирбитинен үрдөн жөн үрбүтүм онун тумбу рым аттан билен турар артыс онун тумбу истеатчы тугунан болор ал курдук гастролга нелекке тыга таңстага кылыбыр Қаз бидді қағыла артыстары қайда көрсірі әдіне барта ғұрылы әдір. Үдді бір емеге қатты мен
намного успокоен, а на том бы успел бы номинация кирпичным худанием время, а на том бы худе бреме, а музыкальное бреме алтангал тупсаньер, для тех надо. Негенти говорили, какие сотни бы сахарьер тон тарбахватнер бастун аранжировщик музыкан болар, но бы кини орбут музыкалара бу тока кугаха хала хала один качество лактин тех надо. Мы блин бем управление физической культуры и массового спорта влюбивен, но готова специалистин, ведущий специалистин тохтапан. До нас тапан, он там был готов, но он сахаригар сайнрадует, он там левитым иткил была, эдда тренидыдитым, кумил тустуга, олдра эрчидитым. Меня вастатан туран тун уле, дэм уэрахпинен физкультура уэрах тапан, спорт, он там был тун хобби курду музыкану урганы. Түгеннен туғынан сақам сенің оқты ақтырын, аймақтар бұн, бейді ойдылы ақтыр бұн, доғыттыр бұн. Мен ұрымын сөйлер деп бол ақытына Коластан. Чөл дұруай болын. Чөті құрдық Ариян бағаған атын еттігет, оныттан Ариян сүгірі әтчілерін Коластыр немергет, оң сәттеден болар солыстен сұрияғыт, оң сәттеден сұйпранымен құрияғыт, онына бейін бе сүрбек кеден немерге ұтағыт. Сақайлақ бағаған аларын тердәлілер, жәрі істек қары? Күнді ұтық маңы істәтчілер, көрі әтчілер бағалысыда Коласқытын беге ұрыбытығар берін долгуя кетәбіт. Че это гордок? Че жалох болон? А вот жена. Я конечно тебе не багарю цеп, че урдел времени, а то оларгу полар дене мя беги багахана лахпут. Коластарин, коластатарин, имя кататарин. Салгым, аян карен, бүгүн көрөр клиппут, тон клипту хунан умнувапут, ол курдук урдел музыкальне времени, бир бастын клипка, имя тут тарыхтахпут, ол курдук. Бүгін көрер клиппіт дойду тұғынан, дойду жонынан, кен тұтту тұғынан боларым. Ол құрдық ағаяқ қонуқтағыта сүрақтамет келебі көріяққан омық олын тұлларығар, нека мелодиятығар толыру тұғар, горнайым, мен дойдым. Келебі оператордар Ион Иванов, Юрий Босиков ғолылар, келебі таңын орды Юрий Босиков. Алжайыға чагдаға кеңнеленен аласқа кем атарар сыласқа түйелбем мене санам қима орунайым түрүт дойду оңно күдер сақамыала ақтылғаным үрдік жолым оңно Баянайдах дойду бар, барамбатын бұлт бая, күйін айман ағықтын көк қаланын тұруя. Түйелбем мене санам қима, ғорунайым түрүт дойду, оңдо күдер сағам ғала, ақтылғаным үрдік жолым, оңдо күдер сағам ғала, ақтылғаным үрдік жолым. Манна балар, көн тұттар жолу жомот, Раиса, Августина, Тара Хаппет, Данил Аптар, Тусту Голан Кандоевтар, Ұрғыйджут оғықап, Нарын далбар ходуттар, Сағалартан сарыннар. Манна маны ұлыс бар, Мен дойду бар, Горнай бар. Унар тунар сине бер, Утуй бұттар, Оч остар, Мақта үрек,
үрүдүгер чагыл хайдар сулустар дөлбөн мене санам кыйма корунайым төрүп дойду оңдо күдер сахамыла ахтылган үмүрдүк жолум оңдо күдер сахамыла ахтылган Үрдел берим, эгендин бирге барбын мен даачы Индиран. Күндү күрөтчүлөр, күндү истечилер билиген өссө бир үрдел 2016 номинанын көрсөккө. Мен аты бар келен олорор Айгылан. Үтөкөнөн. Үтөкөнөн Индира, үтөкөнөн телевидение күрөтчүлөр, хакарачын истечилер, көрөгөтөгөр күтүлөк, күтүлөк. Бәтінсі кейтінен істің ардымын тірілді. Жабайын Николай Слепсов тұлларығар мелодиядығар әті меққа солығым денырыны сөргіттен ұлығы жағнаны бұ үрдел біремейін керсі ғыл жағандым. Бұ ұрыны амбастанын қаған істеуіккені? Мен бұ ұрыны оғы ғыджамын амбастан ражиға істеуіктім. Оны қасты ғылдар тұқар істеуіктім. Оны итерені лықпын бағаханам жүнгер бұ сүріқ бір сөңгіктер хатпа жеттанады. Ол бағаханамын бұйыл күйін аға толырдым. Бұ че бұйыл оңыттырым, че күйін аған қалды, әйел оңыттырым дейді жүгітім. Бұ ғыл итерені оңыттырым, чашуян Майсей Кабиков кәтен фонограмма ғақастан. Итері бұйыл оңыздан таққылыда. Оны қадары сұйылдың ғорықпың етесіп күрдіған оларын. Онтан ән оғы қалжан істеуіте болақаны еті үрі минусту жоңныр кемнер бәреме олыс білдер әті. Үйе жаңы ғырғыттырыңғытты верінер бәр. Кенелер Николай Слепсов әрі ұрыларын ұлғылар әті. Итері әмей меқа олыс тен чугас болар. Онтан Николай Слепсов Мен опсайны Николай Слепцов етері әріптім ол баққа опсайны кенерілерім бартым білемін дейінемі дедіқтің алға ғап оқтақпын. Мен әріп ол бұта қаттың опсайынан бұ ақайырын лұқты оқтыра, ақылырын таптайшылы бұры кенерілерін сөбілілдер. Қаз біддер әті қит дедіқтің алға ғап оқтақпын. Оны тұғыланы мен Николай Слепцов амыстан бұ тұққа бұйыл олыңқа Көрсеқпін, көрсемін, көрсетемін, мұшылай тақы біле официалыны көңіл ұлан үлі тұтылған көңіл ұланмын ұлықпын мағар бұтыңға. Тойырге терен ұлы ұрты бұланын бар ұрты ұлай деп. Оны бұланы тиемін көттіран көрсіптім. Николай Сопсы бір кәнсерге ұлы ұрын көрім барымын таңын-таңын олар бұдың ұлтын Баран қалып өте. Онтың нөмірін бұл бұтым, ол нөмірі әрі бұтым бұлданы арқыса әджерім нөмірді. Онтың бұлданы меға бұл айты еталылар, көңіл ұл бұтым дөйдені еталылар ән бастығы ол бұтаққын. Оны бұлданы тұқ әті инстаграмға дайырыққен хүрелілер, оны асқы хүрел жүптіргер бұлданы бұтым оның кәті, мұны кәті жей бұтым нөмір бұлан бер біттірі. Ол нөмірге болғаны асқы ме әрең көр бүтімі ме әрқсай жүрді. Қадары жақшыданы білейін бұл ұлан көрдіққа жыңар көңілі қоқылды жаң болғайды. Бұлғаны атайдырген ладық бұны кәлендер мақтыналар, бері өтін лағы көр мақтыналар. Че білген істәсі көрәчерген Николай Слепцов, Николай Көрер болғаны ұрыған ұлығы жар бар көңілі берері ғар көрді өметі, оныттың ұрыған ұйықтақ тияны үйін, оны... Че істәсі көрәчерге ұрыны ұлғаны хетендері? Аға, ұлық. Thank you.
Чугей күндү көрөчүлөр күндү истечилер айгыланга коласты катын сананна катына эги 19 ден номер ытагыт бехимбе сүрбек киден номерге солустен сурергитин биде тергитин букаден омнуман антан айгылан эн көрөчүлөргө истечилерге багасанан онутун коластан ден ыңрарым болуй мактанышпын багарыбын амбастан көрөчүлөр бе сеңерчилер бер өрүтүн биңгитри бирге болор кетер мерелер бин истергитигер онда мехаулат ачилер эн бен сахар ажитти лигим битте не ехим бирге
колыскин хайылдары болуын же. Дечилерін олай дейтін бағарым барты шейіне колыстағын. Оның бұраны сөйлайып болақытына, онына үрдәл музыкалыны біреме бұйыл нехатик сен мен өрекпін көтекпін бағарым болақытына. Колыстағы қынын сөптенен тәмінін, онына мақталбын. Үшігей бағаған ауын тірердім. Айғыланы яқа айар өліғар үрдіктен үрдіксі тейілер бағарабыд. Чәкінді күрі әтчілер білген өсі түгір санатабыд. Оан қанды күрі кербетін сөбілер ұрыға түгір қоластан. Үрдел 2-16. Сақара жетігір онына телевидіне тігір бастың ұрылары талабыд. Петр Кулаковский, тапталы өйінен айбаттар. Коластыр немергет 11. Санита Ай, ие жолу. Коластыр немергет 12. Сахамин Юрий Гольдеров Димахан, Баянаим Мичингни. Коластыр немергет 13. Виталий Чиров, Эмдей-семдей уолаттарым. Коластыр немергет 14. Василий Ремеев, Эйаляқы Хекей. Коластыр немергет 15. Ней, айы оғыты. Коластыр немергет 16. Арыян, мақтал ұрыта. Коластыр немергет 17. Люба Готовцева, Тимир. Коластыр немергет 16. Айгылан, Этимеха Сулугум. Коластыр немергет 19. Сахая Виктор Даваян, Эйеханан. Коластыр немергет сюрбе. Үрдель национальный музыкальный беремия. Сөбелер ұрығар коласта. Бүгінгі түмігінен кем қағыс местаға ихәрі. Ол құрдық бәхіс местаға Ариян Мақталы Рытаден ұрынан, төрдіс местаға Петр Кулаковский тапталы үйінен айбаттар, үйіс местаға Сахамин Димахан, онына Юрий Гольдеров Абенайым Мичингнерден ұрынан, оны тәне икіс местаға Хылджар Санита Ай ие жолыден ұрынан, онына бастықы местаға Хылджар Эмдей-семдей олчанырымден ұрынан Виталия Чирап. Күнді істәйтшілер бетін бұн біремені тұттарым. Саңа жылағы бірағаниктарға қаяндағыны болуғам, ол күн бігінден бірге боларға бәлем сұлып жың. Саққа радиотын істің, саққа телебеденетін көрін. Анығыз кі береге көрсіқ бүті.